Dan trop trop, Dan trop trop, trop trop rigolo. Lan trop trop, Lan trop trop, trop trop rigolo. Lan trop trop, c'est l'ami qu'il nous faut. Je vais te prendre en photo, Trotro. Sois gentil, Trotro. Ça fait des mois que mamie réclame une photo de toi. Bon. Et ne fais pas le clown cette fois. Ne bouge plus, Trotro. Ah. Oh non, Trotro, tu as bougé. Bon, j'en prends une autre. Ah. Arrête de bouger, Trotro. Et hop, en arrière, en avant. Ah, enfin tranquille. Fais-moi un joli sourire. Oh. Oh non, trop trop. Ce n'est pas drôle, trop trop. J'arrête de faire le clown, maman. Voilà, parfait. Tu es très beau comme ça, mon trop trop. Attends. Encore raté. J'ai une bonne idée. Le bonnet que mamie m'avait offert à Noël. Je vais le mettre pour la photo. Ça lui fera plaisir. Ne bouge plus trop trop. Bonsoir. Papa. Oh. Oh. On va regarder tes photos, trop trop. Trotro fait des belles grimaces. Tout raté. Il n'y a plus qu'à recommencer. Il n'y en a pas une seule où on te voit en entier. On ne pourra pas envoyer de photos à mamie. Hé, mais j'ai une idée, moi. Et voilà. Et hop. Le papier collant. Et voilà, Trotro tout entier. Tu as eu une très bonne idée, Trotro. Oui, c'est la photo Pulse de Trotro. Aujourd'hui, je me déguise en tigre. Grrr, grrr. Je rugis comme un tigre. Je saute comme un tigre. Je fais peur comme un tigre. Il me manque quelque chose pour faire un vrai tigre. Ah, maintenant je suis un vrai tigre. Grrr, grrr, je rugis. Grrr. Je saute, je fais peur. N'aie pas peur, nounours, c'est normal, c'est effrayant les tigres. J'ai faim, une vraie faim de tigre. Grrr, grrr. Ne t'inquiète pas, nounours. Je ne vais pas te manger. Les tigres, ça ne mange pas les nounours. Pour chasser dans la jungle, je sais comment faire. Et je sais avancer. Aïe. Chut.
sans faire de bruit. Et surtout, sans me faire voir. Ça sent bon. Sauve-toi, maman, je vais te manger. Au secours, un tigre, au secours. Les belles crêpes. C'est bon. Mais qui a mangé mes crêpes? Toutes mes crêpes? Pas moi. Les tigres ne mangent que de la viande. Maman, tu aimes les bisous de tigre? Trotro, viens déjeuner. Mais je joue, maman. Viens vite, ça va refroidir. Tiens, Trotro. Oh non, j'aime pas le poisson. Je ne pourrai jamais manger tout ça. J'ai trouvé, je vais le cacher. Berk, où le mettre? Voilà, sous l'assiette. Ça va pas, ça se voit. Ça ne va toujours pas. Berk, ça ne va pas non plus. Tu as fini, Trotro? J'ai une idée. Maman, j'ai fini! C'est bien, mon Trotro. Voilà, je t'apporte ton gâteau. En attendant, remets ta serviette. Oh, comment je vais faire? Tiens, Trotro, voilà ton gâteau. Miam, miam. J'ai fini, maman, je vais jouer. Oh, Lily, Nana, coucou. Tu as un beau ballon, Lily. Allez, on joue à courir derrière. Ne pleure pas, Lily. Attends, mon mouchoir. Oh. Bravo, Trotro. Quel joli tour de magie, bravo. Le magicien Trotro vous remercie. On va bientôt dîner. Va vite mettre ton pyjama.
pyjama. Miam, miam, j'ai très faim. Viens, on va se laver les mains. Oh, il est trop joli, le bisou de maman. Je n'ai pas envie de le laver. Oh, le beau rouge à lèvres. Je vais jouer à me maquiller comme maman. Non, non, nounours. Le maquillage, ce n'est pas pour les nounours. C'est rigolo. Avec la crème, ça fait tout blanc. Regarde, nounours, il y a plein de couleurs. On dirait un vrai déguisement. Trop à table. Youpi! Viens, nounours, il y a de la purée ce soir. On est drôle, hein, nounours. Attends, tu vas voir. Une belle cape à rayures. Un chapeau vert. Et hop, un parapluie bleu. Mais c'est toi, Trotro ? Oui, c'est moi. Bonjour, les petits amis. Youpli, youpla, youplala. Je suis le clown Trotro avec mon ami Nounours. Oh. Bravo, tu es très beau, Trotro le clown. Oui, mais Trotro le clown a très faim. Je vais faire un gâteau, Trotro. Est-ce que je peux faire un gâteau, moi aussi? Bonne idée, mon Trotro. Pour faire un gâteau, il faut de la farine. Pour faire un gâteau, il faut aussi des œufs. Fais attention, Trotro, il n'en reste plus que deux. Pas facile de casser des œufs. Bravo, Trotro. Pour faire un gâteau, il faut du sucre. Un peu, beaucoup, mais pas trop, Trotro. Touille, touille, je fais de la patouille, touille, touille. Tiens, mon Trotro, le rouleau à pâtisserie. Et roule, roule, petit rouleau. Roule, roule. Des petits trous, des petits trous. C'est encore plus rigolo avec des fourchettes. Tic, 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 tic. Je vais mettre plein de bonnes choses sur ma pâte. De la sauce tomate. Il en faut beaucoup. Du fromage râpé, comme s'il en pleuvait. Ça y est, mon gâteau est prêt. Ne touche pas au four, Trotro, c'est très chaud. Maman a mis mon gâteau au four, juste à côté du sien. Mmh, ça sent déjà très bon.
voilà le très beau gâteau de Trotro. C'est papa qui va goûter mon gâteau en premier. Bien sûr. Il a l'air très bon. Ah. Ton gâteau, Trotro, ce n'est pas un gâteau. C'est une pizza. Une très bonne pizza. Oui, c'est la pizza de Trotro. Boing, j'aime bien jouer au ballon, c'est rigolo. Et en plus, je suis très fort au ballon. Qu'est-ce que tu veux, Trotro? Tu joues au ballon avec moi? J'ai encore plein de choses à faire. Non, Trotro, pas maintenant. Oh, dommage. Eh bien, pourquoi ne pas demander à papa? Joli tir, Trotro. Merci, papa. Dis, tu joues au foot avec moi? Pas maintenant, Trotro. Tu vois bien que je suis occupé. Oh, toi aussi. Alors, je peux t'aider? Mais oui. Très bonne idée, Trotro. Tu pourrais mettre les feuilles dans la brouette? Oh. Bon. Et si tu faisais du vélo en attendant que je finisse de jardiner? Bonjour Lily, tu joues avec moi? 9, 12, 1? Non, pas maintenant, parce que là je compte jusqu'à 100, tu vois. 12, 8, 22, 13. Jusqu'à 100? Mais c'est long! Pas maintenant, je te dis. 18, 17, 14, 13, 23, 48. Pas maintenant, 69, pas maintenant. 18. Mais moi, c'est maintenant que j'ai envie de jouer. Au moins, toi, tu as toujours le temps pour moi, Nounours. En Afrique, il était une fois une girafe et un zèbre. Ils adoraient jouer au ballon. Mais ce jour-là, le ballon tomba juste à côté d'un lapin caché dans l'herbe. Ha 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 ha. Oh. Trotro? Hein? Quoi? Eh bien, j'ai fini de compter, tu viens jouer? Pas maintenant. Tu vois bien que je suis occupée. Oh! Alors, le lapin donna un grand coup de pied dans le ballon. Trotro? Trotro! Oh! Et si on faisait une partie de ballon tous ensemble? Oui. Vous voyez bien que je suis déjà occupée. Pas maintenant. C'est bien, Trotro. Bravo, Trotro. Range-les dans le placard, s'il te plaît. Oui, papa. Les grandes bottes de papa, les moyennes de maman et les petites de Trotro. Elles sont vraiment grandes, celles de papa. Hop, c'est facile à mettre. Oula, oula! Mais c'est difficile de marcher avec. Avec ça, j'ai les pieds de papa. Hop, hop.
je vois tout bizarre. Comme ça, je suis papa d'en haut jusqu'en bas. Bonjour, je suis le papa de Trotro. Oh! Bonsoir, Trotro. Hop. Voyons mon journal. Alors, quelles sont les nouvelles? C'est drôle de jouer à papa. Bonjour, madame, maman. Tiens, tiens, mais qui rentre dans la cuisine? Je suis le petit papa. Bonjour, monsieur le petit papa. Le petit papa veut sa tartine de confiture pour lire son journal. Coucou maman, je suis trop. Je fais un câlin à mon petit nounours. Tiens, le petit trop, voilà une bonne tartine de confiture pour ton goûter. Miam, miam, le petit trop va se régaler. Ah non, trop, c'est moi. C'est mon nounours. D'accord, tu as raison, Trotro. Oui, et moi je suis votre Trotro. Et c'est très bien comme ça. Et la tartine de confiture, elle est pour moi. Oh, les belles framboises. Ah, ça pique. C'est tout doux dans la bouche. Et elle est bien mûre, cette framboise. Elle est sucrée comme un gâteau. Un gâteau. Ouais, youpi. Youpi. Maman, et si on faisait un gâteau aux framboises? Bonne idée, Trotro. Je vais faire la pâte. Et moi, je vais cueillir plein de framboises. Doucement. Oh, toi, tu es trop écrasé pour aller sur le gâteau. Oh, celle-là, comme elle est belle. Elle est trop grosse pour aller sur le gâteau. Hop. Il y en a tellement. Je peux encore en manger un peu. Miam, miam, miam. C'est tellement bon. Oh là là. Oh, mon panier est vide et j'ai presque tout mangé. Heureusement, il en reste encore. Mon panier est bien rempli. J'en ai beaucoup cueilli. Oh, oh, mes belles framboises. C'est bon aussi quand elles sont écrasées. Qu'est-ce que je vais faire? J'ai tout cueilli. Ouf, il en reste encore une. Oh non, ma framboise. Rends-moi ma framboise. C'est moi qui l'ai vu le premier. Oh non, l'oiseau, elle est à moi. Oh, il y a des prunes. Je vais les mettre dans mon panier. Maman, tu aimes les gâteaux aux prunes? Oui, c'est aussi bon que les gâteaux aux framboises.
Et c'est encore mieux, le gâteau de Trotro sera beaucoup plus gros. Je suis un petit monstre. Rar, rar, rar. Oh. Bouh. C'est moi le plus fort des petits monstres. J'ai une idée. Et voilà, mon joli château. Bouh! Tu m'as fait peur, Trotro. C'est moi, le petit monstre. En plus, tu as cassé mon château. Tu es méchant. C'est normal. Je suis le plus méchant des petits monstres. Je connais un vilain petit monstre qui n'aura pas de gâteau ce soir si sa maman n'a plus d'œufs. Les monstres ne mangent pas de gâteau. Bouh ! Oh, qu'est-ce que c'est ? C'est moi, le petit monstre. Oh, oh, si je t'attrape, petit monstre. C'est rigolo d'être un petit monstre. Tout le monde a peur de moi. Grave, grave. Bouh. À qui je vais faire peur maintenant? Qu'est-ce qui se passe, Trotro? De quoi tu pleures comme ça? Dans le jardin, il y a une grosse araignée. Mon petit Trotro, tu n'as rien à craindre. Les petites bêtes ne mangent pas les petits monstres. Oui, eh bien, moi je veux plus être un petit monstre. Comme ça, je pourrais manger du gâteau. Trotro, c'est l'heure de la sieste. Oh. Oh non, non, non. Si, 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 on range tout ça et vite au lit. Mais papa, j'ai encore envie de jouer. Tu sais papa, je n'ai vraiment pas sommeil. Si tu veux jouer avec Lily, il faut d'abord te reposer. Je n'aime pas la sieste, ça ne sert à rien. Et je ne veux pas entendre de bruit. C'est maintenant que j'ai envie de jouer. Chut, nounours, pas de bruit. Et maintenant, on va jouer tous les deux. Je vais te faire une cabane. Tu aimes ta nouvelle maison, hein? Tchou-tchou, on veut passer. Tchou-tchou. Oh, on fait trop de bruit.
Oh. Je vais faire une promenade à cheval. Allez, plus vite! Un canard, une poule, une oie, un poussin. Ah. Debout, Trotro, tu peux aller jouer avec Lily maintenant. Tu vois que tu avais besoin de dormir. À quoi on joue, Trotro? À la course, le premier arrivé à l'arbre a gagné. D'accord, partez. Oh, je suis trop fatiguée, j'ai envie de dormir. Gagné. Ah, et si on jouait à faire la sieste? Mais tu sais, Trotro, je n'ai vraiment pas sommeil. Trotro? Maman, regarde mon beau costume de judo. Il est très beau, Trotro. Avec, tu ressembles à un vrai champion. Le professeur de judo est content de Trotro. Il dit qu'il est très doué. Ya ta. C'est bien, mon Trotro. Ya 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 ya. Moi, je suis un petit champion de judo. Lily, Nana, vous avez vu? Je suis un petit champion de judo. D'abord, ce n'est pas parce que tu as un habit que tu es un champion, Trotro. Et puis, les champions de judo, ils ont une ceinture de couleur. Oui, c'est vrai. Et toi, elle est blanche, ta ceinture. Mais... Maman, maman! Oui? De quelle couleur est la ceinture des champions de judo? Je ne sais pas très bien, Trotro. Suivant la force, il y a plusieurs couleurs, je crois. Des couleurs? Comme l'arc-en-ciel? Oui, c'est ça. Demande à papa, il doit savoir. Papa, papa, c'est quoi les couleurs de l'arc-en-ciel? L'arc-en-ciel, c'est rouge, orange, jaune, vert, bleu, indigo et violet. Mais pourquoi veux-tu savoir ça, Trotro? C'est pour être un vrai champion de judo. Les cravates de papa, c'est comme des ceintures bleues, rouges. Je ne me souviens plus des couleurs. Tant pis, je les prends toutes. Oh, je vais être un très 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 fort petit champion de judo. Tu m'attraperas pas, Lily. Tu m'attraperas pas. Oh. Nana, Lily. Chat. Vous avez vu, je suis un super champion très fort maintenant. J'ai toutes les ceintures de couleurs. Oui, mais à cause de toi, c'est moi le chat. Touché! Oh! Attention, c'est trop le chat! Chat, Lily! Tu m'auras pas, Lily! Oh! Ça y est, je suis championne de judo! Moi aussi, je veux être championne! Tu n'auras pas mes ceintures, Nana! Youpi! Regardez! Moi aussi, je suis championne de judo! Super drôle, ce jeu de champion! Allez, encore! Oh! Ouais! La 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 l'air, j'ai plus de ceintures que vous! C'est moi le plus fort des petits champions de judo! Thank you.
Je vais à la pêche aux crabes. Les crabes, on les trouve dans les rochers. Dans les trous où il y a de l'eau. En voilà un! Ah! Viens, petit crabe, dans mon seau, plein d'eau. Un coquillage. Une coquille d'huître. Un oursin ? Attention, ça pique. Tiens, un coquillage à pattes. Et ça, qu'est-ce que c'est ? Une moule ? Et hop, dans l'eau. Une étoile de mer, c'est beau. Et hop, dans le seau. Oh, un poisson doré. Si je pouvais l'attraper. Oh, oh, oh. Et hop. Je rajoute des algues pour qu'ils se sentent bien chez eux. Je vais montrer mes trésors à maman. Oh là là, c'est lourd. C'est parce que mon seau est trop plein. J'ai une idée. Et voilà. Une grande maison pour vous. Hein ? Je vais boire un petit peu d'eau. Ah, c'est de l'eau qui pique. Mais qu'est-ce que c'est que ça? C'est pas de l'eau qui pique, c'est du crabe qui pince. Maman, s'il te plaît, tu veux bien me donner des bonbons? Mais trop, tu n'entends pas tes petites dents qui crient « Pitié, non, non, pas de bonbons !» Peut-être, mais mon petit ventre dit « les bonbons, c'est très bon !» D'accord, trop, je vais t'en donner un. Youpi! Celui-là. Non, plutôt le jaune. Non, le plus gros. Merci maman. J'adore les bonbons. Mais ça se mange trop vite. Heureusement, maintenant je connais la cachette. Je ne sais pas lequel choisir. Mais cette fois, je peux en prendre deux. J'ai une idée. Je vais en goûter un de chaque couleur, comme ça, je saurai celui que je préfère. Ceux à la fraise sont délicieux. Ceux au citron sont bons aussi. J'adore tous. Trop, Lily t'attend pour aller jouer. J'arrive. Bonjour Lily. Bonjour trop. Oh.
Oh, le vilain petit gourmand. J'ai une surprise pour toi, Lily. Tiens. Oh, merci, Trotro. J'adore les bonbons. On joue à chat? Chat? À table, Trotro. Je crois que je n'ai pas très faim. Les épinards sont prêts. Ça sent bon. Des épinards? J'ai mal au ventre, maman. Ah oui, c'est peut-être ton vilain petit ventre qui te dit que tu as trop mangé de bonbons. Je crois que mon petit ventre me dit plutôt qu'il n'aime pas les épinards. C'est Nana là-bas. Salut Nana. Elle ne m'a même pas remarqué. C'est vraiment pas juste. Comment faire pour qu'elle me remarque? Et si je l'attaquais? Comme ça. Ya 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 ya. Non, elle n'aimerait pas ça. Et je n'ai pas envie de faire pleurer Nana, moi. Je vais demander à papa. Il sait, lui, puisqu'il s'est fait remarquer par maman. Papa, papa, papa! Papa! Oui, mon trotro, que veux-tu? Comment as-tu fait pour que maman t'aime bien? Eh bien, je l'ai invitée à danser. À danser? Waouh! Super idée! Mais je ne sais pas danser, moi. Papa, apprends-moi à danser, s'il te plaît. D'accord, Trotro. Regarde, fais comme moi avec tes pieds. Waouh, waouh. C'est bien, Trotro, tu y arrives. J'y arrive, je sais danser. Merci, papa. Où cours-tu comme ça, mon Trotro? Je vais dans le jardin pour inviter Nana à danser pour qu'elle m'aime bien. C'est bien, Trotro, mais tu sais danser? Non, enfin, si, mais... Viens, je vais te montrer. Tu vois, Trotro, c'est facile. Tu tapes et tu tournes. Je tape et je tourne. Je tape et je tourne. Je tape et je tourne. Oh, yo! Oh là là, c'est le jardin qui tourne. Voilà, tu es prêt, Trotro. Va vite inviter Nana. Merci, maman. À tout à l'heure. Nana. Salut, Trotro. Nana, est-ce que je peux t'inviter à danser? Danser? D'accord, Trotro. Danser. Je fais comme papa ou comme maman? Je sais, je vais faire les deux à la fois. Ça sera encore mieux. Ah, mais Trotro, qu'est-ce que tu fais? Oh, ah. Tu es vraiment très rigolo, Trotro. Oh. La danse, ça marche bien pour se faire remarquer. Aujourd'hui, je me fais tout beau car Nana vient jouer avec moi. Trotro, Nana est arrivée. Bonjour Nana. Bonjour Trotro. La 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 la.
Tu veux voir mes jouets? Tu as vu cette trompette? Ça, c'est mon ballon. Et ça, mon masque de tigre. Je préfère mes jouets à moi. Je vais construire un beau château pour plaire à Nana. Tu veux que je te construise un château, Nana? Oui, si tu veux. Ça sera notre château, d'accord? Il est tout cassé, ton château, trop. Il ne reste plus qu'à mettre un toit. Oh, tu es trop maladroit, trop. Je m'en vais. Si c'est comme ça, je vais faire une petite maison rien que pour moi. J'ai oublié mon sac à dos. Où es-tu, trop? Oh! Waouh! Quelle jolie petite maison! Elle te plaît? Beaucoup! Je peux venir dedans? Si tu veux. C'est notre maison à tous les deux. Elle est belle, notre maison, trop. C'est quoi ce drôle de caillou? Toc, toc, toc. Ah! Eh, mais c'est une tortue! Eh! Ne te sauve pas, madame la tortue! Hein? Maman! Regarde, j'ai trouvé une tortue! Oh, elle est rentrée dans sa maison! Mais tu sais, c'est une vraie tortue avec une tête et des pattes à l'intérieur! Bien sûr, mon trotro. Va prendre une feuille de salade dans la cuisine et donne-lui à manger. Allez, madame tortue, sors. N'aie pas peur, je suis un gentil trotro. Ah, c'est bon, hein? Attends. Elle ne va pas très vite, ta tortue nounours. Viens. Allez, on se promène. Oh. Tu fais quoi, trop? Je me promène avec ma tortue, je l'ai trouvée tout seule. Elle est belle, mais elle ne va pas vite. C'est parce qu'elle transporte sa petite maison sur son dos, c'est fatigant. Je vais l'aider. Vas-y, mets-la derrière moi, Lily. Ah, oui. Aucune tortue n'est aussi rapide que la mienne. Alors, tu es contente? Tu vas beaucoup trop vite, trop. Oh, elle est rentrée dans sa maison. Ouh, madame la tortue. Toc. Tu es là? Peut-être que maman va savoir quoi faire. Maman, ma tortue s'est enfermée chez elle. Elle ne veut plus me répondre. Peut-être qu'elle a envie de se reposer bien tranquillement.
Relâche-la dans l'herbe et joue à autre chose. Aglaé, Aglaé, où es-tu? Ah, mon Aglaé. Mais c'est ma tortue. Non, c'est la mienne. Elle s'est sauvée de chez moi et je la cherche depuis ce matin. Merci de m'avoir retrouvé ma tortue, Trotro. Moi j'ai retrouvé la tortue de Nana. Moi j'ai retrouvé la tortue de Nana. Maman, elle m'a fait un bisou parce que j'ai retrouvé sa tortue. Tu as vu ça, nounours? Mais où es-tu, mon petit nounours? Ah, je t'ai trouvé. Mais tu es tout sale. Viens, je vais te faire prendre un bain. Voilà, nounours. Ton bain est prêt. Ne t'inquiète pas. Tu vas redevenir tout propre. Quel beau plongeon, nounours! Bravo, nounours! Tu es un vrai champion! Moi aussi, j'aime bien prendre mon bain. Maman, tu peux me faire couler l'eau du bain? Une seconde, je termine ce travail et j'arrive. Joue un petit peu en attendant mon trotro. Maman met longtemps à finir son travail. J'ai une idée. En attendant maman, je vais aller chercher mon canard en plastique pour le mettre dans le bain. Mon canard jaune pour le faire nager. Peut-être que je peux aussi apporter mon bateau. Mon petit bateau, dans l'eau, ça va être rigolo. Il y a encore beaucoup de place dans cette baignoire. Je vais chercher mon ballon. Un ballon comme à la plage. Je vais aussi rapporter mon seau et mon râteau. Et voilà, il ne manque plus que mon arrosoir rouge. Je vais le chercher. En plus, j'ai trouvé plein d'animaux pour jouer dans mon bain. Qu'est-ce qui manque encore? Il ne manque plus que toi, nounours. Alors, Trotro, tu es prêt pour prendre ton bain? Oui, maman, regarde, j'ai tout préparé. Mais Trotro, il n'y a plus de place pour l'eau. Ça ne fait rien, maman. Je vais prendre un bain de jouet. Les cadeaux, les cadeaux, les cadeaux! Oh! Tous ces cadeaux de Noël, c'est tout pour moi? Oui! Des livres! Et là, qu'est-ce qu'il y a? Chouette! Un jeu pour jouer avec les copains! Oh! Ouais! Le gros maintenant! Oh! Exactement ce que je voulais! Elle est belle! Ma voiture, elle va vite!
Alors, tu es content? Oui. Est-ce que tu me prêterais ta voiture, Trotro? Non, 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 pas maintenant. Ouais, c'est bien. Il faut que Boubou la voie. Allô, Boubou? C'est moi, Trotro. Tu as ouvert tes cadeaux de Noël? Quoi? Moi aussi? Tu viens jouer? D'accord. C'est Boubou! Youpi! Viens vite! Oh! C'est la même que la mienne! On fait la course? C'est moi qui vais gagner! C'est la mienne! J'ai gagné! Comment c'est la tienne? C'est la mienne celle-là! J'ai une idée pour ne pas les confondre. Et monsieur Nounours prend la tête de la course! Oui! Ouais! Eh, hey, tu les as vus les grosses boîtes? On dirait des bateaux sur la mer. Moi, je suis le terrible pirate Trotro! Et moi, le terrible Boubou! Il y a la tempête sur la mer! Oh! C'est rigolo, les grosses boîtes de cadeaux! Voiture jaune. Elle n'est pas ici. Elle n'est pas là non plus. Elle est sûrement dans mon coffre à jouets. Oh, ma trompette! Ça fait longtemps que je n'ai pas joué avec. Et ça, qu'est-ce que c'est? Oh! Mon flacon à bulles, je l'avais oublié. Ça ne marche pas. Oh, il n'y a plus de produits à bulles. Heureusement que maman sait le fabriquer. Maman, je n'ai plus de produits à bulles. Donne-moi ton flacon, Trotro. Il faut un peu de savon liquide et beaucoup d'eau. Voilà, Trotro, c'est prêt. Regarde, maman, je fais plein de bulles. C'est magnifique, Trotro. Mais va plutôt les faire dans le jardin. Je vais faire la plus grosse bulle du monde. Quelle est belle. Ah, je vais la garder pour la montrer à Lily. Oh! Oh, je vais en faire une plus grosse et plus solide. Eh bien, je vais en faire plein. Il y en aura bien une qui n'explosera pas. Bonjour, Trotro. Bonjour, Trotro. Bonjour, Lily. Bonjour, Boubou. Vous venez jouer avec moi? J'ai vu tes bulles, alors j'ai apporté mon flacon à bulles. Et moi aussi. Regardez, je crois que c'est la plus grosse bulle du monde. Moi, je vais essayer de faire les plus petites bulles du monde. Bravo, Lily. Et moi, je vais en faire le plus possible. Moi aussi. Que c'est joli. On dirait un jardin de fées. Ah, je parie que la prochaine qui éclate, c'est celle-ci. Tu es très fort, Boubou. Allez, encore.
est bien avec les bulles, c'est que quand on a fini de jouer, on n'a pas besoin de les ranger.